Edition. Diyos marhay na hapon, weekend na naman tabi, Biyernes 13 de Mayo taon 2022. Aldaw mo niya ni Senyor Santo Cristo tabi, ha? Magpasalamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo dyan sa Dapdap. Taod-taod na hapon, igwang misa alas 5 live sa DZGB News Online. Salamat lamang kita kay Senyor Santo Cristo tabi sa Mission Church diyan sa Dapdap. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining kadifisilan, darakan pandemya asin ang patakot sa seguridad sa kinakban, dulot ka itong giyera baga sa Ukraine. Ang daw managad su giyera sa Ukraine, sige ta, masubaybay naman ako duman sa sakuyang satellite monitoring studio poon dyan nabanggi. So mga sources niya to, buruhayong ko naman tabi. So sakuyang antena duman, birikong ko naman sa Europa, then i-zoom in ko sa Russia buda sa Ukraine. Dahil ko na kamo natatawan ng update ha. Sige daw tabi. Mga paradangog, testing daw kung yaon kamo dyan, 0961-759-0888. Smart yan. 0961-759-0888. And sa Globe, 0926-0156-020. Kung gusto nindo tabi na sa masangling simana, pag taga-update ko kamo on a regular basis tabi, siguro once or twice a week kung ano na so kamugtakan ni Yudi Putin. Sige, text ka mo ha. Sa tahaw kaining pandemya asin kadipisilan dahil kita magpuknat sa panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos na malampasan tanang kadipisilan ang mga may COVID. Mabulong na kita po na pinagbibiyaan ng karahay ng salod dahil man po magkahilang kayan asin ano ba na klaseng kahilangan imagamit niya to ining karahay ng salod susog sa kamautan kan kagurangan. Namang tabi ang pigmimerienda maki-share man tabi kan merienda kon igwa. Or naghanda na siguro kan pamanggihan, nadagdagan miyan sa indong kabasugan asin pinaghandang pamanggihan sa paagi kan pagbutwa nin mga informasyones sa palibot. Katuwang duman sa Tercer Distrito kompareng Jimmy Nasalita. Sa First District pading Jomar Bian, Second District si pading Al Armario, katabang dyan si Ans Galero, si Luens Barcena, buda si Joshua Bino. Yan, sa Manibela, ang samong piloto si Henry Deboy Mata. Mantang sa technical control sa pagpalusot kan sa muyang broadcast sa radyo sa ere, yawn dyan, the man from Poland, Dion Napolis in the house. Siya po ang minapalusot kan broadcast niya sa radyo region-wide, gabos na probinsyas po sa Bicol, Buda Ciudades. Imaging so pinagabot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Kabikolan. Sa newsroom, pag-araw kaning oras ang nagpapadiretso kan monitoring si News Director Edwin Peralta. Sumada lokal, pag-abang kan mga istorya national, international. Siyempre nagmamonitor sa News Base 2 si News Manager Mardala. Sa production center, yawn dyan, Angel Mustasa is the name. Sa IT, si Richard, siya po ang minapalusot man kan broadcast me worldwide yan tabi. Sa paagi kan DCGB News Online, buda DCGB Legazpi City. Yan, DCGB News Online, Facebook page mi yan. And then YouTube DCGB Legazpi City. Buda sa DCGB app. Ako po sa indong pampasiram sa merindahan. Pangpanatok, pampasiram kan pamanggihan. Sertifikado.
Praktizado, pero soltero. Si Pio Fernandez. Yan, paghuna ko ang katandem ko ngunyan, si Baby Ama. Muan, nakikig ako kasubago. Paglaog ko digdi sa naon, Sir Sbuhta, nagpulbo ako. Paggiling ko, si Baby Ama is in the house. Dali mo na, may apod ang tagapagtarampo kan Albay Power and Energy Corporation. Baka very urgent information from APEC. Japat, good afternoon. Good afternoon. Yeah, kumusta po ang Dancing Queen circa 94? Sa paborito ang kimat-kimat. Japat Gutierrez in the house. Oy, Japat, arog ka ini ha. Nag-iidaw kasubago sa programa kong Tingog Kan Banwaan. Nag-iidaw sinda sisay nga yan nominado sa One Rider. Bata nga halang kawon an kuan an nakuko ang boto. Iba kong garaw. Gari nga Bicolano. Ha? Baka gari na dago ko igwa kan mga koneksyones duman sa nominado. Ikon sisay an nominado numero 1, numero 2 duman gayod. Ta gustong mamidbidan kan publiko. I see. Ano daw, balikan ta ka, tamahagad akong permiso. Dahil, bakong karaw siya patabi, they're yearning for, kung si sayang yaon dyan, baga, tahalang kaon suna ako Yes, of course. Siguro of course. makaka... Number two sinda sa ano. Yan, and they're guaranteed 3 Sarang. seats. Uyo, good man. Tulong, kuan, guaranteed sila, tulong tukawan tabi, Chapa. Yes. Bahagad kitang permiso kung sisay ang mga nominees. Oh, yeah. I don't have that. I don't have that privilege. Anong oras ka ma-off? 5 p.m. tabi, Chapat. Well, anyway, ano po ang kuan? Ano ang mensahe from APEC? Kung niga po dyan tabi. Grabe bagang init mo niya na. Gari malangkaw naman ang mga konsumpsyon niya to. Electric fan. Iyo nga ni, kaya nga ni ako nag-upod ka. Igulpiho na naman ang nag-aarapod sa buya na igwa na naman kay mga glitches, igwa kay interruptions dahil daata sa indag mga kataning nagagaramit kay illegal. Mainiton ang panahon. So iyo grari ang sa tuya na pakihuron. Aram mo na peligroso ang paggamit kang illegal kung nag-overload, it can lead to aramona, sulo. And iyan ang pinaka-importante ngunya na marumduman tango niya na summer. Kaya sabi ko, apudan ko daw si boss para ipaaram sa publiko na ibitaran ang paggamit kang illegal na kuryente dahil lang naglalangkaw ang konsumo sa sarong area, pwedeng mag-overload. Pag nag-overload, pwedeng magkasulo. Habo na kita ki repetition kang nangyari ka mga nakalihis na panahon na nagkaigunin sulo dahil dyan sa paggamit ki illegal na kuryente. Kaya sabi ko, ini daw na prinsipe kan mga radyo. Pakihurunan ta na sa mga constituentes niya, sa mga fans niya, kung pwede po pa-remind lang, lalo na sa mga yaon dyan sa mga crowded na lugar. Hello? Yes. Go ahead, we're listening intently. Chapat, go ahead po. Iyo po. Lalo na itong mga, igubaga kita kay mga areas digdi sa Legazpi, yaon dyan sa may tabing dagat, na mag-ibitar. Kaarong ka ito, so pagkasulok baga kang, ano nga rin ka ini, village? Yeah, digdi sa may Legazpi, sa may dagat yan area. Malung mamundoon ito, to 100 houses ang nasulo. Okay. May puminutok na transformer. So habutan na iyan na mangyari. Summer ngunyan, grabe ang init, grabe ang demand. Kaya klikayan ta po and kay puhad mi ang tabang nindo dyan sa radyo na mapasabot sinda. Iyo po.
usually dapat susog sa indo dyan na statistics, sa empirical data, no? Pag summer, minalangkaw ang konsumo talaga kan household and even ining mga commercial entities tabi. Yes po. Totoo Oo. po yan. Totoo. Okay, di kay puhan Kaya talaga maglikay. minalangkaw man ang illegal, kaya malanghalangkaw ang sa tuya na system loss. Yan, na pigbabayadan kay itong sa mga kukonsumo, nagbabayad ning legal. Kahiriras kita ga boss. Oo. Kadaramay kita ga boss. Ay, sus Oo, Mario. yes. O di, So, magayon yan na nakaremind ka mo siya patabi. yes po, ang kepuhan mi ang tabang nindo. All the time po, all the time. O di sige tabi, Alright. Chapat, salamat nin, Marhay, and God bless And tabi. salamat man sa Indo. Salamat. Ay, Okay. sukam pala su numero 13. Good one. Yeah, good mo. The Rising Gutierrez. Good mo. Pag nasa dugo talagang politika, mabutwa, ano? Ay, dahil ta mapugulan tayo ang mga mga tendency, siguro natangadan. Buda so tangus kan dungo. Good mo. So istatura Ay. sa pamilyang Gutierrez talaga, ano? Yan. Iyo daw, Gutierrez, bako lamang sa ko. Bako lamang sa middle initial, ano? Bako lamang sa Middle East. Naman talaga sa apelyido, totoo. Pero sa middle initial, dahil lamang makaklaim. Ano nga ni sa middle initial? Letter C. Di sige tabi, Chapat. Sige Salamat po, din, Marhay. Salamat po. Okay. Okay. Bye-bye. Mga tugang si Chapat Gutierrez, ang tagapagtarampo kan Albay Power and Energy Corporation. Tama, very timely naman na panawagan yan, ano, na dahil kita magpara overload, dahil mga illegal na koneksyon. Gulpi ang init ngunyan yun, ha? Nagpupo pa siguro nearing middle pa lang kita kan dry season. May, katahawan na baga kang May, kaduwang semana na, palaog ikatulo next week. Di sana po iyan yun na mga saksakan. May pigpapabakal bagang mga saksakan na apat ang pwedeng isaksak. Pwede yan, apat. Pero kung sumurubra dyan, dahil nagid, so halaba baga na apat ang saksakan. Pwede yan, computed man yan, ade. Pero kung sumurubra pa duman, dahil nagayod, yan, na kuan, dahil na po dita, minapurutok man ang bagatabi. Buda itong sa illegal na koneksyones, likay-likayan ta. Iyan ang kuan, iyan ang kausakan oong pag langkaw kan konsumo sa kuryente, minairinit, overload, transformer mapot, maray kung transformer sa nan pumutok, tadaing kuryente sa nasa bilog. Kung nun sumabog na sa mga koneksyones sa harong mga outlets, tapos ang harong taraning-taning, paano yan tabi? Kaya likayan, tama, very timely itong apod tabi kan sa tuyang tagapagtaram kan Albay Power and Energy Corporation. Okay. Nakahuro ni Karen Davila, pag-iriba niya to sa hanap buhay, duman sa Metro Manila, si Congressman Joey na Salceda, kasubago, duman sa man na programa na subaybayan niya to. Very curious lang kita, saro sa tuyang ini piece by piece, istorya ko sa Indoso, pahayag ni Congressman Joey. So nag-transpire duman sa entrevista. Ta si Congressman Joey baga John, maski si say na administrasyon, kaipuhanan ini. Maski si say na administrasyon, he's one of a guy na pigtitiwalaan pag-abot sa economic genetics. Uyogon mo dyan. Economic genetics. Maski si say na administrasyon, maski so administrasyon na sinuportaran niya sa eleksyon guminana o napirdi, iyaon siya permi. Kaipuhanan siya kang Pilipinas He's one of the economic technocrat na pinagre-respetar, budaan sa iyang hararom na pagkasabot sa economic genetics nga ni, genetics. Nagagamit po. Remember, so ano itong krisis worldwide? Panahon ni Nanaguya na Arroyo. Siyang presidente si
prima na Gloria Macapagal Arroyo. Yan. By the way, Jun, pinadaran ako ito ng Christmas card. Yugun mo ni prima. Christmas card. Pirmado niya pati yung suritrato niya sa Malacanang Budo sa familia. Saray-saray ko ito. Nakikig nga ni ako. That was several years ago. Iliyong ko doon sa sakuyang kuhan. Envelope. Kung i-post ko sa Facebook yun. Pero ba, dalihon kita kan mga tao ngayon. Kung ka nga, sip-sip! Dumaka nga kibaliog. Pinadaraw ko ito ng card, nakikig ako. Pirmado niya. Yaon si First Gentleman Mike Arroyo, si Mikey Arroyo, Christmas card. Anong taon nito? Aling ako na. By the way, so, si Congressman Joey ka ito, kan panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, ari congressman siya ka ito eh. Congressman siya ka ito. Now, nagkayguning economic slowdown ang bilog na kinaban. Krisis. So, stock market sa US of A, yung NYSE, New York Stock Market, nagbabagsak. In all other countries, pati yung Southeast Asia and Asian countries, nagbabagsak. Remember, ang nangyari ka ito, ang nag-survive na nasyon sa Southeast Asia, Pilipinas lang. So, iba't ang nasyones na kataning sa Asia, nagbagsak ang ekonomiya. And ang manifestasyon kayan is, araw ka ini, bagsak sa indang stock market, ang ekonomiya mabagal, nag-retrench nin mga empleados, lalo na sa private sector. Nagtangkas nin mga empleados, tuminarangkas, gulpiso daing sweldo, gulpiso tios. So mga barakalo nagharangkaw, diyan na minalaog so inflation. Ang kwarta, pag ang inflation na pigapod, ang kwarta, dit ang nababakal, halang ka ang presyo. Inflation, halang ka, duman sa mga nasyon ninda. Ining China, ining Hong Kong, Taiwan, Thailand, Vietnam, kabus yan. Nag-retrench sa mga empleados. Sa tudig di kayo sa Pilipinas, June, we were the only country na nag-survive because of the economic formula na pa-implementar ka ito kan gobyerno through the wisdom ni Congressman Joey. Kita so nakasurvive sa naka ito for so long, pirambulan ito na nagkaigwan ng economic shakedown ang kinaban. Naging makusog sa ekonomiya ta. Hababa sa inflation, dahil nagtarangkasa na empleyado sa pribadong sektor. Sa gobyerno dahil problema yan, permiya na igwaning kwarta. Pero sa tukay ito, sa mga faktoriya, mga tiendahan kabos, yaon dahil nagtarangkas ng empleyado, nasustindiran ito because igo kay itong economic formula na bilog si Congressman Joey, isinumitira sa Malacanang, inimplementar, makusog sa ekonomiya ta ito. Nag-survive kita. We were the only Asian country na nakasurvive. Now, kaya maski sa ina administrasyon, ini si Congressman Joey, parte na siya kan institusyon, kapartido o bako anang gana, parte na siya. Yaon siyang permis sa pag-adal, kaya nga ni economic genetics, kung ano mga dapat nagibuhon, international economy, na may relasyon sa satuya digdi sa lokal, and so ekonomiya taman, in relasyon sa mga ekonomiyas kan iba-ibang lugar. Very vast iyan tabi na pag-aadal. Only Congressman Joey nagkakapira din sa Pilipinas, and one of it is iyan si Congressman Joey ngon kaharong na pag-adal kayan. Ngunya, pasimplihon ta duman sa hururon kan interview kaso bago, naunang bitan so utang yun na trilyones de pesos yan kan Pilipinas. Buda so ekonomiya na iiridaron kan Republika kan Pilipinas from President Duterte pasiring sa kay Bongbong Marcos Jr. It is established, sabi duman sa pag-aadal, nagluwas sa horon-horon na ang ekonomiya tangon yan June under Duterte administration is robust. Ining solido. In fact, one of the fastest growing economy sa Asia
Sigun yan sa mga pag-aadal kan mga economic technocrats. Solido. The problem lang is, ining suiri daro na utang. Kung paano yan, kung paano kita ma-swim through kaan. Kaya sabi ni Congressman Joey, ang utang, yaon na yan dyan. Ang nakakapa-compound lang kaan is yung interest. Ito so nakakadagdag. And naunambitan, kung masubli ngaya kita, pambayad sa interest. Which day ngaya kita makakalikay talaga. Day kita makakalikay. And igwang nahihiling na solusyon, si Congressman Joey, na nagkakapirang pa sistema. Primero, efficient and more aggressive tax collection. Mas pakaskason, pahiwason, i-implementar ning todo ang tax collection. And ikadua, ining tax increase, kumbaga. Tax increase. Diyan sa tax increase ngaya, pwedeng magkaigwa ng resistance sa initial stage, pero ini ngayang lead, ining nako ang boto na 30 milyones mahigit, super majority, sabi ni Congressman Joey, pwede tangayang mamobilize an tanganing sumuporta sa common goal niya to na maka-wade through o maka-swim through kita sa sitwasyon na initabi na kinamumugta kanta. Yan. So, iyon ang nagakapira. And igwa pa, kung tama sa kuyang pagrurumdum is itong pag-importar bagatabi saro sa nakakapaitaas yan kan inflation. Tuluyan actually nalingawan ko saro basta tuluyan increased tax efficiency buda ining increased tax so paglangkaw kan mga buwis hinapot baka ngaya magkaigo ning resistance talaga ngay magkaigo ning resistance but ini ngayang considerable lead plus itong nagboto na milyones pwede tang mamobilize makumbinser na we need to sacrifice. And iyan na super majority pwedeng ma-mobilize to support the government. So iyan po tabi. Nagakapir lang anduma sa porsyon na pinagpahayag ni Congressman Joey sa pagkipag-ulay. And so mga masunod pa yan, imumutay-mutay tapuan ipipresentar ta sa Indo on a staggered basis. Magayon po ay napag-adal-adalam. Igwa na kita ning foresight sa mga posibleng mangyayari sa satuya sa lado kan ekonomiya, no? Yan, tabi. Pinag-adalan na yan sa size up na kumbaga kung paano ang approach kan masunod administrasyon given the present situation niya to. Sige, yan po muna ha. Igwa pa duman, dakul pa yan. Puro halawig itong interview kay Congressman Joey. Isi-share ko man tabi sa Indo in a simplified manner, masabutan ta. Kaya, kung halimbawa, iyan na suggestion and nahiling na solusyon ni Congressman Joey, ini-increase tax efficiency and tax collection, buda itong paglalangkaw ni na buwis. Either way dyan tabi, mapag-adalan iyan, and ma-mobilize ining super majority to support ining kamautan tang makaabante na kita plus yung sa tuyang sabi na nga ni ultimate sacrifice na pag nakapuon nga kita digdin todo-todo arog kan sakripisyo suporta coming days ahead kan sa tuyang nasyon maray-rahay na ngayon. Sige, oras Pilipinas, it's 4:29 an oras. Joshua, standby tamahanap buhay muna kami. Pakaliis kan mga pagirumdob ikan masunod. Maray na hapon dyan sa gabos na mga taga Victory Village. Yan. May nag-text mo sa tuya dyan. Sige daw nga makikulibat kung ano nang
sistema duman ngaya sa Ukraine buda Russia. Sige, oras Pilipinas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Pampers. Buong gabi, walang palit. Posible. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes Promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Ang health tip na ini hatod sa Indo. Kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas. Asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa.
Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bicol Target. Iyan. Okay na John, tabi na rumduman ko, susaro duman sa posibleng solusyon na pinag-opresir ni Congressman Joey is budget cuts. Yan. Kumbaga, ining tipid-tipid budget cuts sa gobyerno. Yan. Budget cuts, strong collection efficiency, strong tax collection efficiency, and tax raises, kapag taas kan mga buwis, yan natulog yan ang pagpipilian. Buday i-implementar. Ano po? Budget cuts, efficient tax collection, mas massive na tax collection, buda tax increase tabi. Sige, doro-diretso muna kita ka na istorya dyan sa palibot. Aramon ta, andarang report ni Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Go ahead na. Maray na hapon sa Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay para sa mga dagdag pa niya tong bareta ngunya na pagkahapon, duwang magkasunod na aldaw nagkaigwanin pagbaba sa presyo kan kopra digdi sa probinsya kan Albay. Sigon sa price bulletin na ipigpalawas kan na Philippine Coconut Authority o PCA Region 5, hali sa 57 pesos na farm gate price per kilo kan nakalihis na mga aldaw, buminaba ini sa 55 pesos. Alagad tinakwan doon ni PCA Albay and Catanduanes Provincial Office Division Chief 1 Alvin R. Trespeses na dainin dapat kahaditan taan siring na bagay normal asin posible talagang magkaigwanin pagbabago o diit na pagbaba sa presyo kan kopra dahilan man sa paglangkaw kan production cost kaini dara kan paglangkaw kan produktong petrolyo. Dagdag pa sa sinabi ni Trespeses na sa ngunyan talagang nasa premium price man giaray ang kopra maski pa magkaigwa ini nindiit na pagbaba. Tiniguno man ni Trespeses na ana pagbaba sa presyong inikan kopra dahil man mangyayaring magbulusok talaga ini paibaba sa mga masunod pang mga aldaw. Mientras tanto Serpio sa ibang mga probinsya sa Camarines Norte puminakol sa 50.86 pesos ang farm gate price kan kopra, 43.70 sundo 51 pesos man sa Camarines Sur, 50 pesos sa Catanduanes, 48.50 sa Masbate, mantang puminakol man sa 56.30 pesos sa Sorsogon. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na bareta. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report hali dyan sa Philippine Coconut Authority. Dalagan po yan kan pamresyohan na sinsupply kan kopra digdi sa tuyang palibot kopra mananggad yun siyempre mababa man ang presyo ka minalangkaw minababa, very erratic yan talaga, dependean sa sitwasyon man kan dalagan kan merkado siring man yan baga sa presyo kan produktong petrolyo yan manungod yan sa produktong petrolyo. Kaya dai pa mina-estable ang dalagan kan pricing kan sa merkado ta igwanin solusyon kunta na pinag-iisip sa Estados Unidos de America na dai kita maging masyadong dependent duman sa bulk kan fossil fuel na pinagkukua sa may Europa na apektado kan gera. Sa Estados Unidos de America nakikihuron kunta na sa Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC. Lalo kadaklan kaan iyaon dyan sa Medio Oriente, mga Nasyones Arabos. Nakikihuron so Estados Unidos de America na dagdagan an oral daw na produksyon ninda nin petrolyo. Tanghaning itong supply duman sa Europa na pinagkukuan niya to na apektado kan gera tadakulaw no porsyento sa international petroleum market, sa crude market, sa oil market dakulaw na bagay ang pigkukuan duman na petrolyo sa Europa igwangan ining pipeline bagad dyan pasiring sa Russia, pasiring naman sa Ukraine yan, so apektado ito. And nagkaigo ning halangkaw ng demand
kan petroleum worldwide because of this krisis sa seguridad darakan gerang yan sa Ukraine. Ano? Now, saro sa pinag hingwahan kan superpower ining Estados Unidos de America na mapakihurunan no kung day magkaigwaning diit na pressure digdi sa OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries, nasyones na nagpuprodusir mula nag-exportar nin petrolyo. Kadaklang kaan dyan sa Middle East, mga Arabos, nasyones Arabos, na langkawan, dagdagan, so produksyon ninda, oral daw, tangani na supisyente an available na petrolyo sa merkado to offset itong supi ko aduman sa kuan maski magka-problema duman sa Europa ining gerang ini. Kaya lang day pa kita ning nakukuha maski sa satuyang pagmo-monitor duman sa tuyang satellite monitoring studio, day pa kitang nakukuha kung ano so resulta. So initial lang na nakuha is day man ako konsiderar pa iyan kan nasyones Arabos na nagpo-produsir nin petrolyo. Diyan baga sa Middle East, they are so blessed enough na yan na black gold petrolyo. Yaon niya na kuko. Ano mo daw ang yaon dyan adi? Talagang mahal na Diyos. Pinagplano man ang gabos adi. Diyan sinda mayaman. Ano? You can just imagine sa mga nasyones na Arabos, ang pagpabulong libre. Igwa ka pa ning allowance. Makaibog ade. No rin taman daw abuton iyan. Because sinda mayaman, ang ekonomiya makusog. So, dai pa kitang nakuko ang resulta o impormasyon, I should say, na nagtugot na ining nasyones Arabos na dagdagan ang daily production indakan ayan na petrolyo, raw petroleum na ayan na fossil fuel. Tabi bakal tabaga iyan. Bako pa man ang puro, di na sanaan ang kadaklan, di na sana pinag lilinig, di na sana pinag-refine sa satuya man sa Pilipinas. O di man gayon nagbabakal na kanin, dati na ngaya unleaded na, igwa na ning diesel, so kung ano-ano ng klase baga. Pero kadaklang kan, di na anlilinig, process, then didistribute naman kaining mga petroleum dealers niya to. Shell, Petron, Caltex, manlain-lain na baga, Sea Oil, may mga independent players na digdi sa tuyang palibot. So, iyan po, sana makonsiderar na ito kan iyan na OPEC na pakihuron kan Estados Unidos de America na makuan man lamang, madagdagan an sa indang produksyon ta nganing ma-offset iyan na apektaran na bulos kan supply ng petrolyo darakan gera. In a sense, kung dakol ang supply ng petrolyo sa market, mababa ang presyo kan, stable yan tabi. Dawa may gera duman sa Ukraine. Yan, tabi. Kaya ang sistema ma-flood ning supply sa merkado na maburulos man sa mga manlaylay na nasyones, at least day malang ka ang presyo. Yan, tabi. So, ipuan ang sitwasyon. Hindi ko sa natabi kung nakumbinsir na ito, dipisil kung araw kayo ng permi. Pigura ano na ang presyo kan krudo mo yan, kan gasolina, kan kerosene. Tabi. Kata bata na sa free market ba kita, free trade, manungod dyan sa ining industriya kang petrolyo sa Pilipinas, dipisil kung permi kitang araw ka na permi an sitwasyon. Maray nga ni taan pamresyon baga kan barakalon bako pa masyado haralang kahon na mamantinir kan sa tuyang gobyerno muna dyan sa pribadong sektor man tabi. So yan po ha, and maray na hapon man dyan kay Madam Teresita Jacobo para antabay niya to para dangog para hiling sa DCGB News Online. Sa tuya dyan sa
Facebook page niya mo kan DCGB. Okay, sige di taod-taod ni Bapa Juni gwa ka dyan. Tanganing maklear kita pag-abot man na Direct Edwin. Day kita ning utang. Diretso tabi John, go ahead. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po noon, umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaibigtibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Pagkatapos sa duty, after all days office,
Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Bicol Target. Thank you so much, June. Diretso kan mga impormasyon dyan sa luwas. Igo na lang kita na sakto 10 minutos bago mag-alas 5 nin kahaponon. Nasa linya si Compadreng Jomar. Compadreng Jomar, what's happening? Salamat, Pading Pio. Good morning. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Ang barangay official sa Siyudad Cantabaco o barangay kagawad sa Siyudad Cantabaco ang nakatalaan na maging punong barangay sa primerong aldaw kan bulan na Hulyo. Initabi pa dahil ang duwa sa mga nangganang konsyal ligdi sa Siyudad Cantabaco iyo ang mga punong barangay. Ang guminana digdi na punong barangay iyo si buhian punong barangay Virgilio Junicio Ragudon, sin si Taihi punong barangay Arnold Onrubia na sinda mga city councilor ng Unyan kaya piglalaw man na ang first kagawad ninda iyon na ang masalida sa inda bilang punong barangay sa pagsaralida kan administrasyon o sa pagturukaw kan mga bagong mailihir sa indang mga pwesto. Dahilan kanarog kay ning pasistema Parimpio, maluwas na 5 ang maturukaw na mga konsyal di sa Siyudad Cantabaco na anasalik sa pagiging punong barangay. 2 ang bago, 3 ang incumbent. Ang mga incumbent asin nariilihir giraray na konsyal Cantabaco na antesinda na ilihir ka nakaaging eleksyon o inot pang eleksyon bila mga punong barangay ko nasinda iyo si City Councilor Salve Baligbing, si Kagawad Insit Tango kan Barangay Rawis. Yes. Asin si Kagawad tayo sa lista ko. Bata, gari sa good Disyembre masana sida tama eleksyon naman baga pa de Disyembre. Sumago mga kagawad. So mga barangay kagawad na bago na na masalida sa sendang kapitan, may eleksyon sinda sa Disyembre. Yan. So nagluluwas pa de ang mga halik sa barangay na maturukaw digdi sa sanggunian panglungsod Cantabaco, 5 si nagbabalik na City Councilor Rainier Burse na bago ini naglaog sa ladong siyudad punong barangay nguna siya kan barangay Bombon. Si Kagawad Salvi Balingbing na dating punong barangay kan barangay San Roque asin si Kagawad Insit Tango na dating punong barangay kan Rawis. Madadagdagan ining ngunyan ining bagong set kan konsyal dahil ang tagumina naman si punong barangay Arnold Onrubia kan Taihi asin punong barangay Dionisio Ragudon kan Buhian. So bali 5 na digdi sa Siyudad Cantabaco na mga dating punong barangay an matukaw asin magsiservis ng kuning panglungsod Cantabaco pagabot kan bulan na Hulyo. Roger. Yan pa rin magdagdag na barata. Jomar Vian, DCGB. Salamat Compadreng Jomar sa mga istoryali dyan sa Tabaco City. Mga kagawad na magiging kapitan pero sundo na sa nasindang Disyembre na ma-eleksyon baga sa barangay Buda SK sa Disyembre igwa na ning pinagpaluwas ang gobyerno kaayan. Isiyong taman Pading Jimmy dyan sa 3rd District, ano daw ang darang informasyon ni Compadreng Jim? Maray na hapon tabi, go ahead na. Maray na hapon tabi pa di sa mga dagdag niya itong bareta, naghahanda na ang Tourism Office digi sa Banuan kan kamalig sa pamamayon ni Sir Jed Villanueva. Asin ang lokal na gobyerno kana kamalig kan mga posibleng mga linyada ni na mga aktibidades para sa nagdadangadang na Pinangat Festival. Aba, may Pinangat Festival na naman. Ini ang sinabi kaso bago ni Vice Mayor Ding Baldo, nagkatuparan kayo ni kami kaso bago
sa piyesta digdi sa barangay Gapo sa residensya ni Kap Aminosidal. Yan, aha. Nagkaroon-oron man kami kana vice alkalde kung saan haros 2 taon man na pundo ang pamusong festival na ini digdi sa Kamalig dahilan sa pandemya. Yan. Sa ngunyan positibo ang pagtubod kan vice alkalde kan Kamalig na dainan virus kung kaya luluway-luway na ninda ang pag sa normal man kan mga aktibidad lalo na sa ngaran nin turismo para makabalik naman sa normal ang dating nakatudan nakadataw ni guanin na pigdadayo digdi na sa tuyong bulan na Hunyo 24 aldaw kan kapistahan kan Saint John the Baptist Paris 10 días por haber ang pista haros kargado ni na mga bonggang aktibidad ang pinangat festival kung sa digdi namimidbidan ang banuan kan Kamalig dahilan sa produktong ini. Di mabalik an festival. Talaga naman. By yun, kung hopefully, mahira kanin mahal na Diyos talagang okay na, magiging maugman na naman ang kapalibutan digdi sa banuan kan Kamaligalpay. Very good, very good. Okay. Taburo banggi, aldaw banggi, haros igwayanin mga aktibidades na digdi. Roger. Iyan, tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim, sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwang. Happy Days. Nagpupuo ng mag-resurrect ang Happy Days. Aktibidades sa satuyang palibot. Tatanems Flora now in the house. Iyon na po sa kuyang kapartner sa technical control. Kasubago si Dion Napolis, the baby ama of DCGB. Tatanems na sa kuyang kapartner. Sa pangarang kambilog na Fuerza, First District si Pading Jomar, Third District kumparing Jim, Second District Pading Alar Mario, katuwang si Ans Galero, si Luens Barcena, si Joshua Bino sa Manibela, si Henry Deboy Mata, Technical Control Tatanems Flora sa AM Band, and then sa IT yaon dyan si Mark Sian, si Richard, si Tricia, sa production si Angel, sa newsroom si News Director Dinuda, si News Manager Mardela. Sa pangarap po kang bilog na tropa, naglalaom kami na natawan mina naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa simanang ini. Happy weekend po. Ako po si Pio Fernandez. Salamat amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digdi sana sa DCGB.